Min ko Hajja Fatmata Hoolo Jallo woni innde an nden. Ko mi député ka Assemblée nationale. E groupe an on ko les libéraux démocrates. Donc les députés de l'UFDG. Ɓe meɗen ari Laɓe, meɗen jogii mission avec menen e ɓe droits de l'homme hikkondirɓe ɓen e Nations Unies. Kono golle ko men ari waɗugol kon, ko ndaarugol ko honno ñaawooje ɗen e ñaaweteeɓe ɓen e no ñaawirtee non wonaa gerdeede Laɓe. Si tawii ñaawooje ɗen no feewude, ñaawooɓe ɓen no feewude, ñaaweteeɓe ɓen no weltorii ñaawoore e ko ɓe wonaa waɗeede kon. E gila men hewti ɗoo, men fuɗɗori yahugol salmina préfet on, ɓaa ko kamɓe halfinaa nokkuure nden, anndina ɓe ara meɗen ɗo'o, anndina ɓe kadi ko honɗun addi men. Men iwi ɗon, men ari ka suudu ka ñaawooje ɗen wattee ɗon. Men yiidi e président tribunal on. Men yiidi e substitut procureur on, parce que procureur on alaa ɗoo. Men immii ɗon, men yahi ka gendarmerie territoriale. Men iwi ka gendarmerie territoriale, men yahi ka commissariat de police. Men iri ka commissariat de police, men ari ka maison des jeunes, e maison de la justice. Janngo maa kiikiiɗe ɗoo, si Alla jaɓi, men yahay kadi ka suudu kaso, ka bonnuɓe ɓen e haɓiduɓe ɓen e sariya on, ka won ɗon, ka ɓen ɗon maraa ɗon. Men annda ɓen kadi ko honno ɓe wuuriri, ko honno ɓe hewtiri ɗon, si tawi woɓɓe no ton hara neeɓii hiɓe sokaa ɓe ñaawaaka, ko honɗun ɓe woni ñaamude, on ñaametee ɗon ko honno wa'i, si tawii hara droitji maɓɓe ɗin alaa ka bonneede, si tawii hara si ɓe nawnii hiɓe ñawndeede, ko honno ɓe jogoraa e nder on kaso. Parce que hay aaden, hay si tawii a bonni, a kondanaama, a kasaama, ko fii yaa feewu, hinaa fii yaa mayi, hinaa fii yo goɗɗo tampine, hinaa fii yo goɗɗo ittine. Haray meɗen weltori vraiment e golle ko men tawi ɗoo, ko e men ƴoogi piiji buy e nder ɗee balɗe ɗoo. Ko Kindiya men fuɗɗori si men ari Laɓe ɗoo. Kono si en ndaari problème fii justice on, welaa fii. Jamaa wonaa ɗo ñaaweede on anndaa ko honno justice woniri, anndaa ko honno ɓe hewtirta ɗoo, ɓe anndaa kadi si ɓe hewtii ɗoo, ko honɗun ɓe habbii. Ɓurɓe ɓen no anndi, gardi si nanngii ma no yahude soke, si ñaawoowo hendike ma no yahude condamné. Hara le no woodi ɗate ɗe on tigi rewata hara hewtanaali mo ɗon. Kono fow maraa coggu avocat. E meɗen ƴetti engagement, aaden immotaako Konaakiri, ara haa ɗoo, tawa hinaa fii yo moƴƴu. Kala ko men yi'i gaa, men yahay men yiitida e parlement on. Parlement on kañun kadi yiitida e ministre de la justice on. Si tawii ko fii ko ɓe gollira, maa fii no gollirtee non, ɗun ɗon fow yewtete e muuɗun. Hiɗon anndi parlementaire jo, tigi tigi golle makko ɗen ko wowlugol, wowla ko o yi'i kon. Ko men yi'i Laɓe ɗoo kon, men yottinoyay. Si men yottinii, meɗen ɓuri tanƴinaade ko e karaaji amen menen, ɓe waawata anndude soobee nanngaama dii e kara wonɗo woo. Ka hémicycle, si tawi men jooɗike ɗon, nde meɗen wowlana mo men faalaa wowlande on, haray himo darii to. 13 député, mo kala heɓay goɗɗun ko wowlana mo. Donc, on maraa nokku goo ka tawata haala mon kan e faale mooɗon on e piiji ko woni feƴƴude e leydi ndin kon, ka duwaa anndeede fii muuɗun, gouvernement on kadi watta hilla e muuɗun, e waɗa ko duwaa waɗeede kon fii yo ñaawoore nden feewu ka leydi men.